Olo, make una see matter o, my correct people. So the friendship wey Bobrisky and Tonto Dike dey do all this while, that means say there is something more to it. We be dey think say na just ordinary relationship. My correct people, Bobrisky dey make us now dey understand say they were actually dating. Yes, and many people dey wey be say don dey stretch neck make they hear the truth of this matter, say which kind relationship they actually get. My correct people, before I go dey give una the full gist, make I first throw a salute for all of you. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and just hit that notification bell so that anytime wey I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, una go be calming down, eh? Una go dey calm down. Why? Because gist full ground. No be small thing though. Una know say all this while wey be say Tonto Dike come be like say with Bobrisky, dem dey get small, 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 small gbas gbos. Why? Because say e come be like say things don turn around for Tonto Dike. E come be like say God wan dey butter her bread. E come be like say right now, now say God sef don pick her call. A lot of people belle, e no sweet put. Na so different wahala dey come from different corner, gbas gbos here and there. Bobrisky dey do you for one side, Churchill and him wife dey do you for one side. Ah, why people no like better thing? My correct people, una remember say e get one video wey I drop some few days ago. If you never watch am, make you go through my channel, una go see am. Wey I talk say Tonto Dike and Bobrisky get this gbas gbos, sake of say Bobrisky come out, e accuse Tonto Dike say e dey owe am 5 million, make e come pay am first. Say Tonto Dike say na fake life na she dey live. Say everything wey she dey flaunt for social media, wey she dey tell people say all of them na notice me, say all of them na fake life. Especially when Bobrisky see say, hey, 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 Tonto Dike just carry key of motor throway for a new bobo hand. Hey, hey, na there Bobrisky brain burst o. E come talk say, you go come pay am money first o before you come dey buy motor dey carry dey give man, my correct people. After that one, no be only say Bobrisky sef only tell am say e dey owe am money. E come still dey make us dey understand say Tonto Dike say na correct igbo smoker. E say na igbo smoker, say she just dey pretend like say she dey do holy holy, she dey do like say she be born again, she dey do like this, she dey do like this, like say person sef wey no dey go toilet. My correct people, Bobrisky come talk many many things for Tonto Dike body. My correct people, una remember say I still make una understand say Tonto Dike this time around, e don step in, e say na bomber to bomber. Anybody wey give me, I go give am back. Yes, if you say make you look this life, e no balance, because if you too quiet, people go take you dey pack dirty. Yes, una know say since when Tonto Dike talk say e don give him life to God, say na rugged for Jesus now, e come be like say people dey take am dey clean ground. E come be like say the thing sef wan dey too much. E be like say Tonto Dike sef don say no. Ah, enough is enough. Na Tonto Dike come talk say, this time around, anybody wey give me, I go give am back. Person like Bobrisky, as e dey throw mouth dey give Tonto Dike, e dey yab am. Na so Tonto Dike sef dey throw him own. The one wey come pepper am pass for inside the Bobrisky, na the one wey Tonto Dike come talk say e no be pig again, and e no dey follow people wey be like say dem dey do like pig, and e no wan take him body rub poto poto. Hey, the thing come pepper, e come pepper Bobrisky, my correct people, no be small. Hey, hey, hey. As Bobrisky come call Tonto Dike say na igbo smoker, say all this one na just say e dey do for social media, dey do like say na born again, you know, dey do worship and praise. E say all of them na notice me. My correct people, Tonto Dike no answer initially. My correct people, na Tonto Dike come calculate o, na e come throw give am back. My correct people, na e be the koko wey e dey for the gist wey I bring for una today. That's why I say una will be calming down. I go drop all the screenshot for una. Na Tonto Dike himself, na e come talk say, if e be say you get lifestyle wey you dey live before, wey e be say the thing no dey favour you, and you see say the thing no dey make you dey move forward, you get right to live that kind lifestyle. Put am beside you. Come write this thing, my people. Make I read am for you. Come say, six word story. Eliminate what doesn't help you evolve in simple words, a sentence. Hey, hey. I am looking for my bad habit and saying, yo, it. You got to go. I'm very past you and you don't belong here anymore. Hey. E come say, truly and surely, you gonna go. My correct people, Bobrisky no wan take that one. Hey, hey, hey. As Tonto Dike drop this message for Bobrisky, certainly, e dey make us understand say even Baba God talk say if person first get old life wey e dey live before, then come decided say e wan put that life for one corner, e wan follow e way wey e be Baba God, God dey accept am wholeheartedly. Abi my people, I lie? Because even Jesus sef make us understand say na the lost soul, people wey be say dem don live rough life, na him come for this life o, na him come repair their life. Not the one wey be say their life don balance finish. My correct people, wey me I come dey think say Tonto Dike and this Bobrisky, say dem dey do kerewa before, or whether dem dey date each other before. Wetin Bobrisky talk na im make me I dey think say abi na only me one dey miscalculate. Make I drop the screenshot for una, my correct people. Make I still read am for una. Make una sef still think am by una sef. Make una make me understand wetin una understand for inside that word. My correct people, na im Bobrisky come talk say, is it normal for a girl to borrow money from her boyfriend and not pay back? Who be that boyfriend? And the guy won't complain because he has chopped and still chopping her. He come say he will only get angry the day she leave him for another guy. So he will only get angry the day she will leave him for another guy. Who be that? Na Tonto Dike e dey talk to. Which guy e leave am for follow? Make una dey calculate o, my people. Then for another guy, and he will carry his calculator to check 5 million divided by the number of kerewa they had, and now compare it with the normal olosho price. This Bobrisky get mouth sha. And once he realized that carrying olosho is cheaper than relationship, hey, hey, he will start throwing shade. Somebody sef come answer the Bobrisky, come talk say oga stroke aunty. You know say I first tell una say na two name na im Bobrisky dey answer. Oga stroke aunty Bobrisky, what gender were you when you gave her the money? I want to know how to judge so that I will know how I go fit take judge the case. Na the time when you be man, abi na the time when you be woman? Ehen. So my correct people, I no know wetin una pick for inside that thing wey Bobrisky talk. Whether una think say na Tonto Dike im dey refer to, because if you look am, e say somebody leave am, then e come follow another man, and the same 5 million wey e dey talk, e come measure am for inside. So my question now is that, and wetin many people dey wonder wey e make me I throw this video come for una, come talk say, that mean say the kind relationship wey Tonto Dike and Bobrisky get that time no be just ordinary relationship the way we dey think. That mean say they were actually, they dey chop themselves. Hey, hey, my correct people, the thing still dey surprise me, which me I still dey hard me, I never still believe, because that period when Tonto Dike dey follow Bobrisky, a lot of people sef dey follow Bobrisky. Even Anita Joseph, different different other Nollywood actresses. They even take one time sef when they take am act Nollywood movie. Many people dey follow am. Ehen. So no be only Tonto Dike. So let's conclude the whole matter. Let's assume say Tonto Dike dey actually dey date Bobrisky, and Bobrisky now come dey lie to us, dey tell us say every time say he don uproot the John Thomas, which means na lie na he dey talk. That means the thing still dey work, because if he dey claim say he dey date Tonto Dike that time, that means say the John Thomas e still dey there intact. So my correct people, even though say Tonto Dike sef get anything to do with Bobrisky, then wetin many people dey react say no, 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 e be like say Tonto Dike really bring himself down to that extent say na Bobrisky sef wey e be like say e be half man, half woman, na you sef come dey carry the kpekus dey give, eh? You know, nobody's above mistake for this life. For the fact say Tonto Dike don talk say he don give him life to God, and all those things wey he dey do that time na bad habit. He don eradicate them, don pack them put for one corner. My correct people, me I no too see anything wrong for there. Anyway sha, we know say Bobrisky na so e go take continue dey drag Tonto Dike until one day, one day they go finalize all those things. So my correct people, I wan make una shook mouth put o, make una talk am how una see am, how una think am. Whether those statements wey Bobrisky make so, whether na Tonto Dike na him dey refer to, because many people say when he comment for the something say 100% na Tonto Dike na him dey refer to, na him be the person wey he first dey chop, when he come leave am for another man just because he dey chop am 5 million wey he borrow am, he no gree pay again. So my correct people, I wan make una leave una own comment below at the comment section. I dey wait for una for the comment section. I go see una very soon for my next video wey no go too take from now. If more updates still dey this matter, definitely I go bring am for una. Abeg, if you be say you never subscribe and na your first time when you dey come across my channel and you like my video, Abeg, make you no forget to subscribe. Just hit that notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscriber, God will bless una for me big, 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 big. Yes, I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.